Как бордаш, из я. Чё, нормально? Давай, Ӏатой, готов. Поехали. Ивента лайза ещё. ДӀаяккха да, цхьанне микрофон йоаккх шун постоянно. Ца йоагар мотт. Просто эхо хӀама отдавать. Хьадаьларий? Ловз Ӏомадаьнна дий шо? Ӏомалуш да-кх. Шо вообще топовый игрок ва? Шо ца довзарий? Теш мегар со. Алло, Ӏийса, соьга твой та. Давай, иди, алла. Я вот сюда. Картина. Чу ихтияр. Курбер су. Давай, воюй. Мизоху. Укхаза. Укхаза, бочкаш. Воевать буду, Умирать буду. ТӀом бе, тӀом бе, Ӏомаве, тӀом бе. Ӏийса. Да. Лутаца дежди, цхьан саг пер дӀайохкаргьяр. Хьан я? Е Рустама бригаду. Я, лутаца дон Осман. Просто ди тӀом бе Ӏомадала дезий, Ӏа лутаца ди Ӏомадала. Осман вий? Цу ду чӀоагӀа лутаца. ХӀинца. Ӏаш, бля. Кхы, ши, кхо, кхы, я, хо, ба, 10, 11, 13. Ху вац. Е контейнер жолча, Хайра, согласен. Э? Дробаш. Дробаш, да. Ага. Далее. Миса дробовик, ну. А, не знаю, СКС. Мича яр а дробовик? Хьал венчу. Ну, тихо, не, СКС цен. Вай шун бронежилет, иде, цам. Цена. Дела, я ду, цӀилош дохча. Четырёхкратки, сука. Четырёх. Буй цига. Согласен, хабиба. Валла автомат, хӀама кормачо. Из ма хие. Ма хие, зехтар хьаста. А, да, да, контейнераш буш. Е, шун цхьа хӀама из ма кегар. ЦаӀ вийла. Рустам, слишком дерзко вот. ӀатӀе. Шлем йиций хьона, Рустам? А? Шлем есть у него? Цуьнгара хьаэцна тӀаюьйхи-кх из. Хьан вон хӀокхуш хьожавеш. Ага. Да постоянно, Рустам, хьайваг мосту микрофон. Постоянно микрофон латт мом. Сай. Хьахетар ям ла. Я цо предлагать ю са. Ба, мича ба, жи дукха ма барий, что? Укхаза ба шоана лечкъа. ДӀатӀа Ӏаш ба. Дай бежит согласен, он не Рустам. Рустам, аккуратно, аккуратно ты. Э, шут хьамах тхона дробовик, по-моему, сделал. ХьацӀа моттиг йо. Мича етт, Хьасан? Контейнер. Хьасан, хьона тӀехьа боах, хьо волча дӀабоагӀаш ба. Ай, дукха би. Де ба. Из со ва етт. Хьасан, цига чу бар хьона уж? Ай, бля, цхьа вулавр аз, бля, да, да, да. Укхаза хьаву? Ай, я. Мича вар из, Хьасан? Со вийнача шаккхе. Хьасан, труп долча. Ой, я, хьа хьош просто. Дис духьал вол хьол. Аз мотт хьо, тух. Мича ва из, где он? Хьасан, труп долча. Да. Оба. Рустам, а в тебя кто стрелял? Итт вышка йолча хьо, хьалхара вышка йолча вар. ХӀинца до справа, справа, во, справа. До чӀуг йолча, вижу, вижу, чӀуг йолча. Вижу. Вон. Я, бӀаргавайнав со. Я, хьажал. Да, это дуб. Бля, ребята. А, оглушить его, прикинь. Ла, ну что, ты же, что, я аж Иса. Дела, я, да, да. А то, а то, отсюда. Давай, я. Дела, а кӀант оахьабохкаш бар уж уже кхоаллаг. Дохуй. Из фу дар хьона, дробовик ма хьа метташ шо, бронежилет дац шо. Я бы их порвал, бля, но они на меня троём выскочили. Суг яцар, СКС яр суг, X4 яр суг, и дика позици яр суг. Рустам. Рустам, Рустам дарий, мишта? Рустам миннавси, Рустам миннавси. И Дала яхьа, Дала декъаза йори, хьайола, хьаэца. Э, дагайоагӀа, Ӏийса. Рустам миннавси яхар дагайоагӀа. Та гадать де ва, из я, гадать де ва аз. Из йоагӀаш бӀаргаш гирцка, дап, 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 дехтугӀас догга. А хьона дика дагайоагӀа. Ай, йоагӀа. Рустам. Иш дехтугӀ Рустами. Из йоагӀаш бӀаргаш, иш дехтугӀ хьона. Цу саго дӀалаьца цӀагӀара ара ца воагӀа дукха ма я. Назрани кегий нах болаш хьаволаш, Назра хьа ца воагӀа. Хорошо тогда, давай. Со саг укх чу. Вижу. Да, всё, уколели мы до пикрица, а, кхыча. Аш. Ба, ба. Ада хосвораса. Ай, ши карьере, ши уза, да, вуду, я? Карьере водар мала ва, хьалса, да, ау, го. Ха, сун гуамес карьер. Да, хайр, мичая. Да, хайр, ха, я дуаш, да, пхидом. А, всё, давай. Сюда вот, Сергей. Давай, та, со карьере, да, вот. Пацан, та, ху, карьере. Тяму. А, вай, цауй. Карьере саг ва. Цига хул шоана диггар, Ӏийса. ХӀа? Да, Рустами Ӏийсай дӀабахаш дика оружие хул шоана, да. Цу карьере сона дика хетац карьер. Карьер цаӀ или шиъ хосуш хана дика хул. Дукха таъац оружие, дукха хул. М16 хьона укх чу. ЗӀамига йича? Йоккха я. А хьаэцачи? А, со гӀолла жух шиъ, кхоъ еш укх чу, цаӀ хьаийца. А, саиц. Возьми вот. Патронаш укх чу да со волча. Животе ах урага, принимай эспумизаль. Так что, Рустам, второй бат. Первый бат. Корея, третий шлем. Третий бронежилет, патрон, зама, М, кар, ачолёш, патрон. О, нашёл. Тормик укх чу ма. Ах, хьадис, шадо герз хьовлча аур ма. Кхузахьа ваьци цхьа. Э, озу хьами. Ай, цига дукха хӀама хул шо дахаш. Фу дац цо, мугаш йоацаш сер, о, китка. Битва в Назрани хьахьажача. А, битва в Назрани, цига йодри. Чу, чу дукха машен яр цига. Там не на шутку. Главный бой, а юли дицканц. Да, да, я лай. Кар и кус, кар. Хьаийцай, аз хьаийцай. Хьаийцай. Салам алейкум. Ва алейкум салам, Ислам. Бахьалда, мугаш дий массанахьа? Я, алхьамдулиллахӀ, шоай. Я, дика йоах, йоах. Ви, вуша, ви лозаш. Да. Так. Чай, транспорт. Фу ду, Иса? Дегӏа, сона фу ду вай, дӀахо мича гӀо ду вай? ДӀахо, да, пробегаться ду вай? Ай, зоне ма дий вай, шо сех ма. А, лутаться ду уже. Сабар де, рюкзак ца карош, гӀорчар, хоьтту цхьа хьа ца эцало. Карьере дӀаяхьа мегаш я из зона. Ӏусман вайсвалари. Ӏусмана тӀехьа дӀаваха ма веза. Цун ву. Зомби мича хургья? Ай, ящика тӀехьа водаш ма левлий из. А, во, вай долх хӀанз ящика тӀа. Долх из? Давай, мича хьо хьажа. А, красный зона яр. Может, бросит, может, бросит. Тас. Цир. Эх, ала. А, Иса, хьаю хьона из микрофон йоагар? Хьасан. А? Сол рюкзак ца кхар, йо? А, лакхе ва рюкзак. Иччо хье. А, хьа лакхе ва. Из хьаэца? Эй, снайпер яр, снайпер яр, яш. Хьаэцлаз. А. О, снайпер. М20 хьаэца? Хьаэца, хьаэца. А? Хьаэца. Хьаэца, хьаэца. Хьаэца, хьаэца. Сона еза, сона хьаяц. М24 хьаяц. Нах ба. Нах ба, нах ба. О, засесть дар вай. Хьайцар я, Рустам, тормик. Сол мича, мича бийца? Хьа, из лакхе доале да, наӀараш дӀачувоалаш, домик доале лакхе. Иса, из лехаш лел хӀанз. Лакха. ДӀатӀабахийтла, дӀатӀабахийтла цига. Оба йош, да. Оба, оба. ДӀакъовла, хьай цӀагӀа не дӀакъовла. Къела. Къела, я. Укхаза хьавел, хьа, мича вута? Хьавел, хьавел, во хьавел. Хьай лакхе доале гон. Вож ла, вож ла. Дис ву, дис. Вот, вот, хьа гон, домик доале есть, а, вот, справа стороны. Уле дӀабоахаш. Саня, сун баргиташ. Хьавола, Рустам, доху. Давай. О. Ала, мичав. Вай хӀанз. Ши цаӀ варит хьона. Вырубить. А, сюда давай. Вырубаем вот. Машин цӀа вуду. Муля машин хич ачудаш ла. Мягкий ули. Доху. Золота тюря. А, а мягкий. Шлем мягкий сингери. А, третий, один раз. А, цу мери, дропаш мери, а цинга цу шлем мери вин. А. Хьажа вай. А, заметь, ну, это было. Я этот, топовый жи, да, я раз. Хьасан. А, Глок кря, хаитла. Карма, понятно. Второй, а, бенджили, баду, ала. Алло. Руслан, о, соци, а? ЦӀенош золотас да, дарой. Всё, укх чу да красный, извини, красный точка безурсун чу хьайит. А долгу, братья. Бля. Давай. Давай, это мол. Нарезком. Да уж дих ши трешиш вай, я? О, ой, бля. Сахь бенда со, харахке. Мишта долаш? Мишта долаш? Бейца, яни, аукхай, да? Мишта долаш шо? Я, сом М24 хьаэца во. М24 саго. А ти как ворон чу? Ча. Дропач. Хьая, хьа М24, хьанега. А, лук яц. Аска. Аса. А. Аска аюли М24, хьайда, хьаряз шикар хьаэца. Иш доху, сада шау, хьажал. О, за что вы? На зелёный метка. А, зелёный метка. А ша я, зон мучаху, ай, цхьана тӀом бу вай. Ахе, цхьа сцепление йоалл. Да, я вот ещё. Ой, хьавал я, хьавал я. Хьавале. Давай на зелёную метку, хьавале. Хьавал я, вот, хьавал. А. Йиг бичай, флажок бий, физ. А не савот, не си. На красную метку давай. Сабар де, сабар де. Вообще, ал, давай. Раз, поехали. Два, три. Как ты? Вацгин. Калту гуала, калту гуала. Чё ты? Это было задумано. Всё, красный метка, а второй. Ну что, хоть карьере, да, ну хоть. Да, метка, что, ну? Хобет, сиче, давай, стига хрё, сужать, стига ди, до хобет, я ди, до оружия. Сири. Циги, да, я. Сабур де, слушай, карьере, вот, а он. А, о, нормально, да. А, о, сам, о. Скар. Скар Элиус. А есть? Есть, а. 4X еза. Я, дика мо гер. Машина, Всё, цхьа прицел я. Хьо хӀокху башел вах. Шулар вала, лут вай цхьа хьалдайта хила. Ай, полностью. Прицел. Глушитель шайг вала. Хьава, давай, прицел. Ца тӀехьунз, Иса, М16 тӀехьунз. Е, илмеги. Точка хӀама еза хьона. Хьажал, ерш хӀама ши. Всё, одеяло я, прицел. Хьави. Ну, иди погибал. Это мы удачно зашли. Да. ПП глушитель, а если что, я говорю. Шлем езар сона. Второй шлем хьайна бӀаргагой хоам бийла. Ну. Ага, уже стреляют, да. Так, калаш хьаийцача дика да сона М16 дийца. Да, да, М16 дика. М16 дика, я. Даже ваккха яр. Да. Ближний бой мухалц. Ближний бой, дика хул, ну, ближний бой. Редко. Так. Увеличенный рожок на автомат есть? Ага. Йо, уже сук. Всё, я отсюда, я ладно, просто. 5,56, потому что ладно. Магазин быстрого доступа на СР есть? Да, дика хул. Зя. Хьайца я. А. Хьалела хьардо, луттал вочка кара, тихаря. Величайший лутер ва-кх Султан. Бля, вар видео, ти угу больше. Са, са, са. Нах ба моцу, салам. Что-то тут подозрительное. Хьажал, хьажал. Я канал деш сона, пикаш сона. Барон, ефи цана алква. X4, я уже, сука. Саица. Я канал деш сона, хиттар сона, ха, ехать. Рядышком. Не, я думал, бах. Короче, сона место. Стреляли, да? Это, он этого не стоит. Малузе, микрофон тӀа хов, беркат ца бо. На, юх, совар мат завис, бля. Да хьагуш саг вац, Рустам. А, вац, глюк же моц опять, бля. Да долх ю машин. Долх. Давай. Иса. Мыш долх. Братья ж бо, от долх. Мыш ты? Братья ж бо, от долх. Давай. Тайса ва мочь, вот, истолде. Файлы тебе бывает. Хотел. Зона, как раз, вот, ну, зона, да, что дует. Алло, это, иш дукха тевш дала, алло, всё, 5024 против БМ. Руслан, давай в этот порт заедем направо. А, прямо, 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 прямо получается. А, зона, да, что? Хьадуаш, порт, хьадуаш. Да, да. Хьавал, Руслан. Цхьана дом занять, в этих домах, скорее всего. Шо хьалха дуьйн бетта бухахь, да? Хорошо, что беш, ай, да, хой цига. Эй, скичкал. Стреляли, стреляли по нам. Ола, ола. Вот здесь, вот здесь, здесь. Шхапо, бу. Всё, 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 пойдём, пойдём. Ну, ладно. Я, банда, бандит же, что, а? Хьавал, Руслан, бензин хватит. Тихо, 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 тихо. Бехк бу цо, дил карт даккха хехк бовла, бензин хача дешица. Фиго, что. Сара цхьа дом дац, дуйт айс. Давай, Рустам, дальше дом берём. А, Иса, хьатӀавал, лакха, лакха, хьатӀавал. ХьатӀавал. Хьасан, ама хетал. Ажал рур. Ух ты. Фиса. Ты третий, что ли? А, сегер. Да, да. Победа. Так, я М416 хьаэца аз. Окей, окей. Е дом. Ага. Да, вай хьайийтараш ба, вож латт, муза, вож латт. Бронежилет дезар сона бата. Сайна деза бронежилет, курва, второй хотя бы. Бронежилет, что я? Первый бронежилет. Так, машин йоах, машин йоах. Ча бо. Она сацар машин. Она сацар. По-моему, слева сацар, слева, слева сацар. Мича я из? Хьасан. Мардон. Кизг духаш, господи. Да. Справа я. Да, на 335. На 335. БӀаргагой хьона? Слышь. Вай обзор дика яц цӀогӀар, может, поменяем дом? Давай, да, да. Да, центре дол, цхьа дом. Рустам лучше примерно. Цига ещё дика обзор. О, вот этот дом, может, вӀашта обзор ещё. Вот, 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 Рустам вар дика обзор йора цӀа, да. НаьрӀаш хьатӀакъовла. А. Машин йоах. Бо, бо. ДӀабахараш бахарий? Давай, слева буду, слева. Объезжает он. Да, да, да. Вон он, еду дальше. На 265 дальше поехал. Да, да, вижу, вон остановился. Аса, аса, аса. Хьабах кийтлашке. Да, да, хрен. Ца слева больше, ца мост начальный, цига бахачун, Саша. Хоза шоана? Хоза вайна ям боацаш ба. Машин, машин, тхьовра саца машин, из хила безаш ба уж. ДӀаяр йихтар. ДӀаяр йихтар. А, о, чисто хилча, а? Садилаш, садилаш. Короче, цхьацца агӀо контролировать де еза. Да, да. Хьажал, со мост воагӀа хьо шоана. Иса, по голосу латт мо цу аз микрофон. Да, латтац. А деррига хӀама хоза цу, мел. Уж мел дувцар, а? А, ца, по голосу латт, хули, любой звук. ХӀанз хожа гух сона, хӀанз, или ялри. Сабар делаш, бой дӀаяла, сатувр ду вай. Справа еттар из Хьасан, хьо волча цунах. Ши дроп хӀанз вайна Ӏаттасча хоза хургья. Хьабетте вай вур шуха. Дису тӀагӀолла кхажлайц, хьачукъус ревза бетте. Дох Хьасан хьо волу, кузи. Чакхваьсси, довкхваьсси, кхияд. А, машин юхе моттиг яри, герзита. Ма цига Ӏо бушан, слева бараш. И друг. Скорее всего. Тиял ца вох, цо вох, хьажвеш. Ну, вай цу оагӀорахьа дӀадаха деза да. Ну, мы на краю прям. Уже хьада. Нормально. Прям на краю законно. Цига дӀадолхаш хуле, надо будет по берегу, слева по берегу пройтись, понял? Да, да, да. Цига багӀаш, товарищ. Засевший версия. Ага. Ну, СКС ехта шуца. Вообще предлагаю и цӀе метки делать, цӀе лочу полностью их расстрелять, а потом спуститься. Можно и так. Да, щас под шумок можно было забрать. А? И дом боя? Да, да. Нет, нет, нет. Они слева, слева они щас. Давай слева пройдём тогда по берегу. Только аккуратно, без шума там надо. Хасан, прикрой нас. Хасан, там же вот. Тихо, тихо, тихо. Кулак туда. Рустам, аккуратно, аккуратно. Вот прям слева где-то. А вот здесь, вот здесь, вот здесь. Ага, вот ага, это, на этих. Добу, добу. Видишь ты? Дер незаметно не получится. Надо тогда аккуратно завязаться с ними. Саде, саде, саде арвальта вместе выстрелил. Я так понял, из зоны чё бы, вац, ему надо выбежать. Вон, вон, вон он стоит. Давай. Али, лия. Насколько он стоял? Я его не видел. Вот он. За домиком. Он меня видит, хорошо стреляет. А там я открывается полностью. Дылда, и хуер тут, эх, я. Ну, шо, идти. Оттяжки, где? Хрен. Сзади стреляет, прикинь. Хара, хара. Да точно то, то вы. Не, это читер. Машин иккхийтача хана хиттавар сона, са тешам боацаш. Аз бо дом залехь деш чучур полностью хьагур бар шу. Даже вот так можно. Хьасан, хьаца во. Иса, со дома часа вон. В моём доме один. Где мы были? А, вот. Хьасан, цаӀ ухнув. А, вижу, вижу. Сразу умер. Сразу валар, валар? Валар, сразу валар. Зона 30 секунд. Съездом зала, ве. Лакадо, ряха? А, ё, Хасан, а. Сейчас бежу, бежу. Давай, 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 давай. Всё, давай, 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 иди сюда. Ну, сосла. Не, да, пола. Вторую. На 290, ушла, царь красный, ушла, ты хашла. Аптечки лишние, кстати. Всё, где? А? Бля, сюга, я говорю, аж со винча, духу аптечка. Я говорю, аптечка. На 290. Ӏашта дари, ха. ХӀаьта вохаш ван сан, слева. ЦӀа хьачуеш. На, баргу. ЦӀа хьачуеш, цӀа. ЦӀа хьачуеш. ЦӀа хьачуеш, дӀаваха веза Ӏакъал. Вутала, вутала, хьаалвалуш, контроль юлуш санис. Саш УАЗик гуна хьалиш латт. С левой стороны УАЗик гуна хьалиш латт. А. УАЗик ехе вон, ца. А, баргуцун. Направо, да, ухрус, по-моему. Справа же, да. Сделал. 12 секунд зона. Давай, доху. Я доху. Мы на воле. Направо, да, без Рустам, не свой дрон. Ух ты. Мича рейца, да? По-моему, цӀогӀа рийтар я, слева митар сана. Валя. Асаб, беги. Гранату слышал. А, давай, Хасан. Сколько боевых действий? Ай, бля, да, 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 тварь. Фу. Да. Читер выиграли. Второе дело. Не, читер, ба, нормально. Позиция дика яц, ала. Иса, Иса, хьона тӀехьа. Хьона цӀагӀара хьайиттар, хьона хьайиттар, вырубить вавара. А, цӀагӀара иттар. Цу къалбай хада, на хьайла, хьачуиттар хьона. Цхьа минот хьавоагӀа со, и дӀайолалуш. Да. Вы что, совы? Да. Ну, чё, ну? Ну, сдохли. А я ахкал цига шинчи дер. А, где попу саха? Где попу залог, а? Мозиса на пусту. Эх. О, шиъ ва сона кӀал. Я, кӀал дукха ма ба из. Именно цу ангараш водаш, сона хи вук ме. Герз хьайца, сах дӀаваккха веза шоана шиъ. Надо взять оружие. Ой, да, я два, по-моему, чарли. Ух, чего саг? Сан ши кхы дӀаваккхалаш. Герз дуй шуга? Го бойца. Квадрон цаӀ, Хьасан. Винтовку. Отлично, отлично. Ши кхы ваьккхар вай. Хьасан, я вор, дӀаваккха, урс дахьаш воккха. Иса, вытяни его сюда. Снайпер. Да всё, убрал он. Да. Ши кхы дӀаваьларий, ши кхы саг бучуц. Ва. ХӀара шиъ облутать деш, шо цар шира ваьшши царна кӀезига бала бу. А, ва, шиъ дӀаваьлар сразу. Де, де, контейнер. А? Контейнер чу, контейнер чу нах бу шоана, цаӀ бу шоана. Иши сразу вала велар цаӀ вуш. Шо, бля, 20 патронов Томпсон хьама. Всё, юк из. О, хӀара, хӀара, хӀара лела, бро, хӀара, хӀара. Сокол тӀехьара вер вац. Малуд ва. На, Рустам, пулемёт, пулемёт теза. Пулемёт, я. Кар пулемёт, а? ИтӀлай гранат. А, нет. Сага, нет. Ара, ши герз долаш. Потом и кровью аляхъ кадыр. Тут задерживаться не ща, чё? Второй бронежилет, по-моему, Рустам. Цар дела, броник, каска десу. Ишадари, да. Вот там вышка, вышка, вот это, да. Ай, хьаде, да, да, а хьат ери, ял хьайн, блядь. Дабур десо, герз дац оха, дам уьцциге. Пулемёт чайгла. Аптечка из арсу. Аптечка сё, ё, хьаво. Дярса. Юхлук. Нах бу шоана. До, до великий лутер тӀехьа ца кхуьйсу. Хубалал. Уз бу шоана, нах хьатӀабаьхкаб шоана. Баьхка баги шоана. Баги ма? Да, уз. ХьатӀаена, хьатӀаена баги ма зец? Тамаш. ХьатӀайоагӀаш хозам, я? Я, я, хуй баги. У дороги латт. А, у дороги латт. UMP ещё он здесь. Третий рюкзак, видите, алло. Третий рюкзак. Третий рюкзак, а шо, хӀама ю? Сум без. Кабу. Так. Ну чё, Рустам, бак, ну что? А, вар. Ну, эц тӀе хьалвала везо. Эц тӀе хьалвала. ХӀанз хьалдолалуш фу дар хьо цига? ХӀанз фу хьажийта? Герз гулдаьр, дӀахийта лоархӀ. Пулемёт там ца ес, али? СКС юкъе. Ещё. Е сога СКС. Сога каска дезар. Каска шо волча? Э, зол хьайола левай, ладуьйди оккха. Я лучше ткантен чу я. Контейнер чу хьажа дийцаре. А, цига яхача. Пулемёт надо? Нет. Хо хьавечо. Опа, опа. Тихо, тихо. Ща давай. Помогите, эй, помогите. Откуда в тебя стреляли, Руслан? Здесь рядом. А? А, контейнер цу юхе. Контейнер цу юхе. Машен йода, а? Уж будешь. Сона хьанаш вижу, что? Одного вырубил. Юхе будешь, юхе. Ай, бала, тварь. Уза хьавадла, со уза буша, ага, уза буша. Азлиш. Во, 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 здесь, сейчас они побегут. Тихо, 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 тихо. Одного, одного, да, лучше. А, второй справа ещё один. Справа ещё один. Справа ещё один. Да. А, вижу, вижу. Уза со вошун, Рустам, цига хьажал. Да, да. Нас обойти сейчас. Цу угле дика вар хьо. Дика вар, да, справа. Э, ушёл справа, как, ангар. Вар, да, оп, оп. Щит, бля. Уз вахун из. Вот, кстати, вар. Ту, ту, ту. Ай, красавчик. Моргай хьона, Рустам. Учёна, вар. Лакхе, учёна, вар, учёна. А, ца, да, я, хаваз. Ус, во, во, красавчик, красавчик. Хорош. ШоллагӀа бича ба. Всё, балар шоана, балар шоана. Ши кхы да, алар. Балар. Эй, проблема не, проблема, да, я, вай, вай, иш лутать бай, хьалгӀи. Давай, давай, давай. Тулга. Бля, зона. ХьалгӀи, да, да, да. Афулги. Тиес. А, бронежилет у тебя? Тут сканер хьайота, бронежилет. Алло, алло, ты, Рустам. Ай, а вот. А вот. Аптечки ещё. А вот писо, бейт, а что ты, бля? Эй, я. Лег гуш ваз. А вот, сухас лег гуш. А сусай лег ваханц, аптечки, а? А вот. Ай. А вот, вот. Хьая. Аптечка, аптечка. Марку. Хьарюкх сё. Ай, ай. Лутать ца деш, шу ца. Ай, де, вац, вац. Ва хьам, хьам если, Руста, аз он не тайхнуш. Аптечка тайхна. Ха, ца. Аптечка, айла. Хьаэц, из ю аптечка. Ха? Хьаэц, вал, чу тух. Довлиш чу ховши сё, ца хьо вац из, до йол бинч иш дӀаелла. О, я, аптечка, бинч. Эй, са хьавола баги. Са хьавола са. Хасан, 5,56 патрон жди. А. Красная точка без Руста, хьа во. Руста. Во, во, во. Красная точка, хьа эцигар, ха. Дега цуга, бо бац со хьажар. Ех, ех, ех. Хьа кхы машен хул. Аккуратно, аккуратно. У-у-у. Вперёд, вперёд, отойла, газ. Иса, да, мы чё, да, куда? Да, итта йо. Да, итта я. Проклад, да, мо цу нерм, Иса. Аптечка, я. Да ещё в личной аптечке. Есть. Ой-ой-ой, да, хоч. Хоги, Хасан. Аптечки. А, Мугени. Рустам, бинташ дий? Да, Рустам, лечиться дела. Рустам, пересаживайся на второй, пересаживайся. А, Рустам. Ачка, ачка. Бля, Мугени, ай, Рустам, ты на ходу это можешь делать. Хорошо. ДӀайгӀай. ДӀахо дӀагӀолла, Хасан. Хотя бы ус кхача хьатӀагӀолла. Хьан чола зон дӀайолалу. Я, я. Чола зон, 2 минут. Я, комиссар векта. Это жизнь оттуда. Сона я цхьа хӀама, бинт ли, цхьа хӀама. Аптечка ли. Хьаэца. Да. А, ну. Фу вац занят, мос занят. Да, из му, я. 85 есть, ну, там. Болик жи. Болик цхьа дика хургья, вообще, я. Рустам, шиъ ва, да. Сбить ве. Ша. Пизда. А, да. Ва. Хила дехьа дола деза, хьадалелаш, хила дехьа дола деза, сразу. Мост третий бе. Мост, Хасан, да, ну, ага, 5,56, а 30 патрон бас. Вообще патронаш, да? Болик же ещё. Дика ма хургья. А, ва, са хьаэца, а, хьош хьаэцаш. Хьош хьаэцаш. А, уза, уза, хьатӀайола, уза, уза. Них. Лу, аш 5,56 патрон. А? Лу, лу. А, о, фу я, Ӏокхесса, хьая. Хьая. Фу я, Ӏокхесса, йо, хьая. А, кхы из ма йий. Угловой циве хӀама яц шоай? Я, я. Хьаэца патронаш. Ле, дол дох, а, хьачукхувсаш шу. Патронаш Хасан дӀадехар мо. А? Аз хьо ваӀбехкараш. А, да ма дӀадехар хьо 60 патрон. Сайла, Хасан. Мича доху? 50, вон па. Корабль, бля, мост. Бля, 17 секунд. Мост, мост по-любому лахка. Корабль, да, деза? Зон хӀама юлени. Шу да, Хасан. Корабль, да, деза? Дакъал берриг. А, иштта ма вала, Хасан. Ой. Плавать деш дехьа шу дар хьо. Да, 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 больно ему. До, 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 корабль. Баги ю, баги ю, герз тухайт, ма багайт уж, да. Так, ладно. Хьал тӀа ма бовлийта бац. Хиш. За рулём, за рулём сидит один. Ши дубла дика тӀаэца. Да, чё, друзья, аттоху, аттоху. Стоп, бежать надо. Пойдём, пойдём. Хьадолда, хьадолда. Хьачукха, хьачукха, сука. Ай, хиш муьйс ба шоана, же. Оле, корабль, да, чё? Ай, хиш муьйс ба шоана, же, хас. А, лели. Хьадо. Ай, цу зарлон ванча, отец герц. Ой, хьатӀабаьхкаб шоана, баги дика ва, дӀаваха. Баги. Тихо. А, корабль, эхи вортанца. Ай, баги нихичун дӀаетта, шоай дукха дӀаваккха. Баргица дӀатӀавода веза. Валар из. Мича мала баги меч ва хьаллер, мала баги меч. Шо ду, бля. Ай, фу. Мала баги меч ва. Хич хуб ихтер, вот. А, да, хич шиъ вивар ва, эй. Иш хичо шиъ вувр, кхоъ хьалаваьлар герз дерча хилча. Ай, цаӀ вувр битла, цаӀ вивар, я, иш вилч дуал цар, хьан тайпа. ХӀаьта бер хӀу дерзна. Хьож, хьож, я. Цхьа де, дало. Бля, шо хич Ӏаш кхоссавеш тӀехьа, бля. Кхы волда дерзаш, бля, я, бля, десант. А бац моттар хьона, Хьасан, хич Ӏаш вол. Ай, со ту хьанув вер хой хьона. Убийств три а хьаэттар са. Я думаю, аз ви дӀа начале боя вийна шиъ вуц цо ну сона. Убийств три а хьа ма эттинге, я подумал. Бер вот. Пхьа минут. Куда летим? Может, Минту полетим? Э, конечно, да. Ну, Андрополь или Георгий. Георгий Попович. Я бой яхача, цхьа чай пить чу дар хьо вай? Давай. АФК болаш боабе ма ва. ХӀанз тосмуц сера. Бля, ма дукха ба хой хьона, Хасан. Я бан лучше. Мези сен левый бьер, бьер. Бля, хьона ма дукха. Я, Питер су. Хьона дукха ма хьона, да, направо, да, ола. Что ты было, бежать, ой, Представь, де. Вообще ерзадац. Ловушка цар дон аккурат. Мича яхам? Хьасан ловушка. Чичара араваьннар вай, залутать вай. Чрезвычайно богат, нахуй. Right. Yes. Точка, видишь, он любой. Он что, свисает, блядь? Второй сумка пушон. Миз дохал дамаш, нах буша. Цераш шу чӀагӀур кхоъ вай дохаш. Тхо. Тёплый, тёплый, хьо тӀабохаш бо забор тӀа олкхосе. Шиъ о. Шиъ, цхьаъ забор тӀа олкхосе, дӀавохаш ву. Со цхьа тӀавохаш ву. Ничего не было. Насколько больше цифрами? Да, го, да, го, на 170. Хьава, малиш мо, малиш мо. Бакбер, бакбер. Сука, а? Хьа, хьа, чу валаг, чу, хьа? Да е, отстрелять иди. Всё, Саша, справа есть, пацаны. Эй, я, блядь. Я вара бу, оказывается. Ну, давай, в дом, в дом надо зайти. Цар лач валаг ве. Ай. Хасан, справа вон, цхьа Саш. Ус хьачува, Хасан, ус хьачува. Вот, цига чар е, вот. Цига хьаху ян виса, Хасан. Цига арти ерсунс. А, бля, встретить её, может, петух! Да, Рустам. Виллер, шкуй итаве дарсо. Справа вон, а вот, о. Слева. А, за цӀа бухаш, блядь. А, это доход, цӀа бухаш, по-моему. А, это справа бухаш, это. Резко орёл, раствор. Мразь такая. Дом цо из бролик дацар соьх, цудухьа ваьккхар сиха да. Чай можешь дийша, фу ду? Да, я ему бой яр аз, дийца, сабар е. Там с концами его, хӀара тӀагӀерс. Да, вал, те бой яха, сердце 10 минут хьавал, чай ма. Дискорд. Дискорд ди, Хьасан. Цу точка боагаш хул, зелёный там, оранжевый, разные точкаш боагаш хул над значком. Хьа цӀера йихи. Из ажа боагача хана фу я из? Фу означать ду цар, хой? А, типа, игра хьалотта латт, но ты не играешь, да. А. Сайдаш хьамол. Тайдаш? Сайдаш. А, Сайдаш, Мансур яхаш, салам сагу. Нохчи ва из, Мансур яха. ДагадоагӀа вайца Лезери Ризван яха цаӀ, Хьасан. Ага. Вот, новкъост ва-кх из. Поняли, батте лиша, сюда, сюда. Ну что, Рустам? Конор ви, Конор и бат бӀаргаяйнай шоана суде. А. Бля, без самолёта, вот там море. Супер море. Со укхаза Ӏотоссалу. Укхаза Ӏотоссалу, са герз хьайца хьавоагӀаш ва со. Тактикун. Я сразу бегу, я оружие беру, сразу бегу. Аз пролететь дир. Мичахьа пролететь даьд? Мичахьа кхаьчав хӀанз? Ӏотоссалуц, зависит даьд. А, хьо волча латт. Саг вац хьона уже. Эшен бан ваххан дийциг ва. Цу сон волча барик тур. ХӀама дац хьа, герз дац. Рустам, хьай глок хаийта? Ай? Глок яц? А. И хила хаийта? Хорошо. Да не был. Пистолет, глушитель хьаэцалахь хьала. Первый дохк ямашка хиннадий шо? А? На, возле забора дохк ямашка хиннадий шо? А. Сайга бай, кхы бац сайга. World 97, World 97. Салам. عليكم السلام. Пожалуйста. Укх чу хинна вий, Рустам? И чу. Вот в этой яме. А, хилла, сайга байла яц цо. И во второй тоже? И дальше какой? Да, да, да. Цига цхьа баьцар. В доме не был? Дома, дома не было. Калашник из шо. Ага. Сумка бӀаргабайнабий шоана? Сумка цаьмки чу дар. Сумка ур ба. Массара дика ер, со е алал хьайна яхар. Айна концерта лийтаб мелхи. Хазади. Маца хиннад из, хой, хой. Я. Короче. Били кар баят. Кар ит, кар. ЦӀенош хиннадий шо? Доккха да цӀенош хиннад. Аз дроп е яхье. Из хиннаяц са кай. Ахан чхьа мецаре, Хьасан? Я, яц. Ну, всё. Машен латт къовсаш. А. Шо я. Нам дац, лакхе тӀа хӀама яц. ЧӀоагӀа де аз лотте, кхуза хьийца. Цудухьа саг ве ва. Ховца, хӀу Заранее. Ай, бля. Али, е шу ма генна, шу маца кхеян, ицкемхар дӀада. Дуьта, дуьта а доацаш. Я, Рустам, укх. Величайшие лутеры. Шу тӀехьа ца хой. Нар сога хӀама мех оружие, нормально оружие. Оружие мех сога. А, вала, хӀара юар я, и скар юар, и лоӀе. А, есур, скар есур. Зяхад. Кар ю, кар ю буа. Скар есур, скар эл, скар эл. Наворот яц цу вообще, хули. Да, сюа яц хол, иштта голый йохуш, и собой чӀоагӀа декъаза луттарар. Ничего, щас я добью. Вай, хӀара ди карт баьлла ду, дӀайсай даьржар шу. А чё, золото ца де, собраться ду. Чокка ецу игра. Есть такое дело. Да. Ага, я. Укх ши дӀаоастал тӀехьа ца кхуьуш, бой дӀайолалуш лаьтта. ХӀама корме яц, ну, не удж. Ничего. Мини йиш шоар, Рустам. Мини, суги мини. Скар цал хуьйц я. Да, хуьйц. Всё, что угодно, только не этот. Мини. Четыре прицел. Увеличенный рожок на хуьйц ве сразу. Хьавола. Хуьйц, сори. Увеличенный магазин, 4X прицел, он полный наворот. Что? О. О, север хьажал хӀинца. Ушила. Во, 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 it's вообще. Патронаш дий хьога? На это, на это. Сюда, хей, 90 патрон. А, ну, ну, стоп. Чё там? 4X, да, ещё? Уф, да. Это, конечно, всё хорошо. Но патроны где взять? Патроны. Лакхе тховт хана я. Ца хилла. Вообще лакхе чу бел хила вац. Юмка. Э, Иса. Бед бан. Хьан ви? Сона вац. Ем фу моттиг еле. Алло, Карли. Я моттиг иттар. Иса, извини, но не вариант туда. А, не вариант, ещё пару слов. Хватит, да, чё? О, каска хьаэца. А, вот цига бух кхаьчар, Ӏайса. Ну, завис, да, да. Заключил там. А, завис, да, ты, да? Дуй. На ПП, на пистолет глушитель еза. Ой, и ца карёк со. Глок яц. Удавай шо, шо соцавай, удавай. Не-не, надо продвигаться. Ардовай. Да, на, этот, на 35 ваг дамаш лутать тадиар. Ага. Вот. И дол ши ца дира. Цу аш лутать дина, шо хьадаьхкай вон. Не-не. Хрена, давай, шун бийсте, хол. Чуть боссе. Шкуля хьачу бус. Давай, давай. На пистолет глушитель. А? Пистолет глушитель. А, и бюс я сол, из езер. Ой, второй уровень, из вот. Бронежилет? А, вот, рюкзак, вот. Второй уровень, броник кокаю. Слакътяю. Броник? Не броник. Броник, да, второй уровень. Ох, чё, вообще де аз лоптю, цхьа дац. Бля, машина чар яхкер, бля. Величайший водитель, ох, шо. Хьо воагӀаш вий Ӏаса? А, ва. Зоне хьаштахь. Волода, дӀавода ваьши. Хьо, зоне саг хьавоагӀа, встречать воагӀа. Дроп хьайна. А, тас. Эй, я, давай, я. Шалай, тоскала. Давай, шалай. А тас. Хьавиш веш, Роста. Да, толку, на край зоны. Волода, Хьасан, лохаш, дӀавода ваьш. А, давай. Хорошо. Может, машинка? Фу машина я, Хьасан? Джип. О, а, машина я, Хьасан. Ха? Ай, Волк-одиночка, вера, Хьасан. Кар яц чо цӀек? Е? Эзер. Шиш кар яц оах шух баш. Рустам, яц хьона кар? Проблема есть. Аз эгӀа хьая UMP дӀалукх. Мишта? Откуда? Глушитель яц? Полиция, шо? А? Глушитель яц, а? Да. А, всё, ебать, чё всё, да, да, я глушитель. На UMP? Давай. Хьал и бегите. Ещё, бля, долго. Глушитель беги, хьажал. Беги. Да, хьайца раз. Патроны. Нормально. Патроны. Отлично, отлично. Да, я, да, да, я. Ава, дукха, дукха. Обзор хороший. Дороги ла джип это так и стоял на 190. Да, вох. Сколько? На 100. Мацигал ца бу мо. Ба, саш бу. Хьа ца бохкийта хьал. А, не, он их уже спугнул. Царни прибурбит. И вырубился. И того, ушёл. И бичар йоах. Не бо, те трас бол бохч. Ага, уж хьалбагӀийттий шоай, уж. Цига хьалболаш ба уж? Ба да. А за что? Укхаза кӀалха ба шоана, хьажал. На 200 кӀалха нах ба шоана. Со снайперки стрелял тут. ХьатӀабоагӀа ба шоана. Вуш тӀабоагӀар ба шоана, Башира цо гӀо де воагӀар шо виал. Хувца ма езар вай позици, есть? А, дӀавода вай, а, тӀом ба вай. Чам эккхийца машина. Давай, долх, 22 секунды. Со хьаэца. Хьавола, Руста. А. Хьавола, хьавола. Фу дац? Тхоаш, тхоаш Ӏайдлаг дина. Фу дац? Укхаза дӀачу ущелье чу. Хьалха ца вола право. О, направо, бута. Дальше пешком. Отвечаю, Асад. Справа, справа стреляй. Алаш кхоча. Ама тӀехьашка бийш. Да, ха, кӀарто та ца. КӀарто бийци я. Ица дича дола беттер яц. Обойти дел да. Ну, да, снова, да. А, зоне. Ну чё, малуй, символ, хьавола, дустагӀа. Ваха, бугӀачу хьаетта йоч. Ворсу. БугӀачу хьаетта. Ага, хьаетта. СКС, СКС. Сука, вот он. Где? Вообще, блин. Уза. Цу у вас, тварь такая. Ой. Слева гуд вахун, Рустам. Слева, гоксу, слева, ну, право, вот где тёмный, где тёмный, да, вот справа, вот где право, видишь, вон. Вон он, чего? Ложись, ложись. Тел да, цо дикал ду. Никто. По уж, они втроём стреляют по одной цели. Вон он, вон он. Зона, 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 бежать надо. Садила. О, слева, вон, чёрт, чёрт, вон. Справа вон, справа вон. С углу. Ай, ещё, блин. Рустам. Ты его не слышал, да, Рус? Ха. Один. То, со хьаса, сайца цига дӀавохаш бохаш, Ӏа шорара дӀахьаьша. Вообще другую сторону. Наушникаш дика яц ма цо. Атта хазав ца гӀайсхаца. Да, о, справа, видишь? На пригорке, во, во. Сейчас он выйдет. Барген, ну. Что, Барген, я? Ши, ши, е. Слева. А, да, да. Ши да. А, он ши доар хьал. Рак. Шанс я, что я слева сверху подавить я могу. Хочу, а чё не юса? А точка на носе. Аш, да, бля, ма кхийтар. Кхийтар. А уже панда, панда 007. А, давай, читерш бой, гонаш, мишта са, уже, уже, да. Да, там ашки. ХӀанз ван хӀу ашта. Ну, где-то. Панда. Ва цхьа цхьанне цхьа тӀом беш мо цхьа ве. Да, вот. Кхо, вот цхьа цхьанне цхьа тӀом беш. Кхо, вот, кхо. Вот щас последний, последний, предпоследний, да, я хъаца. Цхьа уса. Зехш ле. Давай, дӀабо, дӀабо, ма баш. Бахт. Вдруг загасит. Паника ер цхьанна. Алло, алло. Реализация. А? Да. Ранг команды 5. Хьавоаца чапел чите. Давай. Чапел мо.